Jisu zeko sünu kengulieta meta, leza kekiki a rei sünu thatuo. A sünu, a za kekiki a rei sünu thatuo. A sünu, a za kekiki a rei sünu thatuo. A sünu, a sünu keza kekiki, a za kekiki a rei sünu thatuo. A keriecie a pu rei a Niepuu lie chü baliecie, puo mia khrie pie zo kecü a bu pucie. Mu a bu puo lie chü tsiwa di puo a zeko tha tse, keza kekiki a rei sünu thatuo. A sünu, a za kekiki a rei sünu thatuo. A sünu, a za kekiki a rei sünu thatuo. A sünu, a sünu keza kekiki, a za kekiki a rei sünu thatuo. Khu 170, 170. Khu 248, 248. 290. 135, 135. Sitse Ruopfü mu Yesapfü vorliecie isi. Kehoupuorei rünyükeliemia vorlie sicie. Tsiu kehoupuorei keterhü vorliecie, kehoupuorei kerhei dzü mengukezhamia methuo di lieliecie. Niepuu kerüsuo nu kekrotho keba pete kenei se di zelieya. Tsiedo kerüsuo kehou hanu, Niepuu die se di kezashüketuo, eno phelio pfhelie Kesiezie. Baza se di uko tashüketuo, Hili Thejesanuo Kesiezie mu tsali krüta, eno Kevisalie Kire, tsie puotei pie tsali nu uko tashüketuo die tsüshüya. Sede tsali khu 185. 185. Ngulie la ro pete kezashü tha di kelielie. Jisu Jihova ze ba, unie teigei ba nga. Jisu khunhie a keze, sünu kuota zotuo. Teigei, teigei, rüna süki kevi cü, puo ca pete süna pie Ketho die kephrü, eno Neithokuo Khromo bu Ketholeshü keviu phrüshütuo, Noli Kelhouvinuo Rütsa bu Ketholeshü kesau phrüshü, siro kecha kechü, Noli Neizole Kedicu deacon bu puotei selie, Milipfhe puo, no Thejaselhou Michuo bu kelishü ituo, zhapu hakoha bu kesie so di puotei se lalietuo. A phrüpie kezalieketuo liro, Tsaliko khu 40, puo tsügei tsayieu, kekhruo khakeshü la Jihova ketshe. A sügie sühie pfü di Jihova pfhelie, ru puo a kitsa va vor di a pfhe rünyülie. Puo thekhe kemeriekecü puo nunu a tesü siershü, nuoba bobo kecü nu, sidi a phi pie ciekrie puo gei pethalie, mu a kevo kevüko keseshü. Tsiu puo tsali kesa puo pie a tie nu shüwate, uko Kepenuopfü ketshe tsali, themia kekra süu ngu di michietuo, mu Jihova pelelietuo. Jihova pie puo kepele chükeliemia, tsiu kemiako kecüko kitsa va kemoko, morei terhuo ketho kemoko kitsatie vota kemomia theja kepfümia zo. Jihova, a Kepenuopfü, no mha kekra chüshü, mu hie gei u ngo mhatho, mu n nu do nuleko rei sa. Miapuorei se n ze kemedzü keliepfü mo. A bu süko pu phrapie pesishütuo rei süko phrü kekralie lho. Rüsuo mu mha khakeshü noe menguya mo. No a nie khrüshüwate, kethe rüsuo mu kephouma ruotho noe cha mo. Sitse a pu tsü, hare, a vorte, leshüda tsüu nu a dze thupie zhüwe. Hare, a Kepenuopfü, a n medo chücü a nei, mu n zho-u a melou nu bate. A mechü kehou kezha nu kemiatho dze pie zapu chüshü. Hare, a tie kekha mo, Jihova no si ba. A n mezhü pie a melou nu keviewa mo, a n kemiatho mu kelakelie pu pesishüte. A krodi kehou nunu n kekhrie ngukemezhie mu ketho pekhriewa mo. N kekhrie kemeneu a ki nu khawa hiecie. He Jihova, n kekhrie ngukemezhie, mu n ketho bu a pekru se si tuolie. Phrühouliekelho mha kesuo a hou pfü ba tsü la. A kejo kemuko a kha pfülie di, a bu tosie meho reilie kenjüte, süko a tsü gei thako ki krakuote, mu a melou rei thachüte. Hare Jihova, n nei di a kelashücie, a khruoketuo la kenou rheicie Jihova. A pekatuo pfhüketuoko bu thenga chü mu kevü kerhütacie, a pechü kezha u neiyakezhako bu ciesieta mu thenga chütacie. A kre di haha ituoyakezhako bu menga di thedzü keku chütacie. N pfhüyakezha pete bu n geinu u neilie mu u dzüzielie. N kelakelie u neiyakezhako bu, Jihova bu kemeyieu chücie icü pusi tuo zolie. Derei a we mhadzü mu tsopfü, sirei Jihovae a va rükraya. No sü a kekhruou mu a kelakelieu zo. Rügie bata hiecie, hare a Kepenuopfü. Mathi thuthe 5 khusokhu 13 nunu 16. Mecie mu kezie. Niekoe kijü cie zo, derei mecie puo kelhe jüta ro, kedipuo pie chü pelhelieta? Süu kemethuo chütaya, sidi kelhouwa di mia bu kedekewa zotaya. Niekoe kijü kezie zo, kijü thu gei keba nadiu mia puo ngu motalie lho. Miapuorei mi bu petulie di pie bie khro baya mo, derei pie mituba gei baya. Siliro süu kinu kebako pete va pezielieya. Sütuoi mia bu nieko mhatho kevi ngu di, teigei keba nieko Puou tshelieketuo la nie kezie pie mia va pezieliecie. kecha chütuowe. Hie kechüchie rheiketuo kemesa kekhrie Kepenuopfü, kediko mho kedi, niepuko mho Niepuu, terhuoko mho rei Niepuu kemesa puo, n pezie le Niepuu, hieko tsiedo rei, no hieko pie n kuonuoko di tholie, n themia chütuo di thokelie ze di, kethezie rüsuo se di, n thezie tuo mu, n zie pfü thepfu salie nyü di, n phi nu vor we. Niepuu, no hieko pevi pie n themia chükelie nunu zo shierei, hieko bu mesa di lhou nu, hieko bu Niepuu, kemesa themia chü di n kemhie di lhoutuo no hieko pethoshü zo shierei, hieko va kekra Niepuu, n kekhrie va tsotayie. Niepuu, kele kemedo nu shierei, die pu die sü nu zo shierei, hieko mhatho nu rei hieko va tso va rhe di n thepesuo mu n nei mo chü tuotayakezhako la, no hieko kejo va pie hieko tsü lashücie. Sidi Niepuu puotei hau nu hieko n rüsuotuo di n phi nu vorkelie kemhie di, n nuneu bu Niepuu hieko peteko nune chükesa sashücie. Tsiedo nuonuoko n phi nu kevor, kethezie se di, no japie u ketsü kethezie se di n kelio prakeler pete no kethezie lielie di n za bu zayie chüliecie, thetse therhu pfü sikelieu chücie. No suo no zie huo thepie kemesi huo, pfülie rü di n ze kezatuo se n phi nu vorya me, Niepuu no süko chü rei sanyü shü mu. Niepuu, teisonhie n kitiekinu za prayakezhamia, n kicie va rei pfüthayakezhamia theja kepfümia di Niepuu no pukeshü mhie. Hieko bu Niepuu Jihova tsiedo rei la vor, n die, puo kekuo kenyi die, kerhei die se di hieko chathaliete. N ketseko chü di Niepuu u ngukecü ketseko se di n thezie di hieko mhatho sedelie zhie we. No Niepuu japie n kehou ta kethau rei tsüshücie Niepuu siro, n die phrükeshümia rei nie rei khruoshücie, rünyükelie phrükelie pete mho gei jashücie. Kekhrie Niepuu siro hieko tsiedo keze n rüsuo voketuo, n ketse nu zo shierei tsiu siro huomia chatho chalie chü di mha kepfü kengupie n za pu chü thau tuo thawe Niepuu no japie pete tsücie. Huomia Niepuu mha ketso kezivi pie, no khakeshüko se di, mhaphruo kezivi Niepuu nha Niepuu tsiu siro, ketso kemesa kezivi pie n za pu chü, hieko bu ler di Niepuu n dzie mhathoko, mhaphruoko ngu di, hieko nou mesie, hieko nei sie di, Niepuu n rüsuoliekevi mhatho pete mho gei no jashücie. Kekhrie Niepuu Jihova hieko rüsuo tei hau nu, hieko kekhriemia kropuo va rükra pie n ki shüya. Huomia kechükenyü chü kelho kemezhie chü di, ketsa kechie chü di, u bau chü nu rei bawe Niepuu. Hieko süko sü rükra pie n ki shüya we. Niepuu no kepele nu Niepuu uko bu thepfu bakelie n Kemesa Ruopfüu bu uko rüchü ba zokelie chücie. Hieko chakeshü kecha bu vo uko tsocie di uko nou chü peluoshü, kesürho pie u tsücie, kemetso kemerhü kepele mhasi pie u tsücie. Kekhrie Niepuu Jihova siro kepele kro hau nunu, huomia n lie chü di, dieliekevi kerhei dieu se di kijü keko nu petsoshü morokesuo la, huomia n za pu chü di Niepuu ki hie sie za nuora tuowe Niepuu. No uko ze tuolie di teisozha hau se di n zayie pesi sashükelie chücie. Kethepfu pie u tsücie, u ngumvü kezhü, u cha khare kezhü pete nu no n thuo u kekuo chülie di Niepuu, n krus bu Niepuu, uko kezieu chü di kezei nu ketuoko va pezie shüketuo no japie n dieliekeviu la tuoshüketa pete khruoshücie, khashüyakezha pete, chayakezha pete khruo kesashü di n za bu zayie chücie di n ki hie mezhie meloya. Niepuu sü rübei zo kemo tsiedo hie, hie nuonuoko nhicu kemedzü kepele kroko, Niepuu keze di n rüsuo ba we. A Puo, a Jihova, no ngumezhie di japie, nhicu kepele kroko khruoshü chü pekuoshücie. Kekhrie Puo ngumezhie di japie kepethamiako tsü di uko bu n kepele nunu mha kehoupuorei n za lakecü, thenu sügie sühiekecü kepele mhasi, thenu kecha mhasi pie uko tsüshü. Uko bu dieliekevi Jisu Khrista kekhrie dielie hau se di, hie nuonuo siekezhü phouko melou nu seshü di, Niepuu no vor kemochie n dieliekevi hau keza mu n kepelemiako bu huoniehuo chü kethepfu zo ba di, no khunhie puo vor di hieko zelietuo di pu se. Zie rei menuo rei no vor di n pelekelieko chü se kemhu gei votatuo shie. Hieko bu dodzü pfü di pfhe mu la balie nukecü n die nu pu se. A Niepuu, n pezielie n kekuo kekhrie die hako la. Hieko Niepuu, nhicu nunu vo phichü ketso hieko rüvemia chü di lhoukeba hau nu, Jisu Khrista geinu kepar kelakelie kenei nunu sü bu hieko vie chü di hieko dodzü pfü di pfhe mu la baketuo tei we. Niepuu süla ngumezhie di tsiedo rei, A Puo, a Jihova, no japie, rüsuo mhatho pete tsiedo vor di n rüsuokecü phichü nhicu pete rüsuo mho gei jashücie, Niepuu Jihova, sidi n Kemesa Ruopfüu bu mia puopuo kecü nu kese dodzüshücie. Hieko tsi tso mo ketuo pete rei Niepuu, hieko bu hieko pfü pesu pie n tsüliekevi, hieko ruopfü kelhou bu memia kesaliekevi, tsiedo rüsuo hanunu rei Niepuu no jashücie. N ketho kerhei die se di zapu chüshüketuo, n ketshe se di zapu chü sa voketuo pete, mhatho kekreicü peteko nu no ngumezhie di chüshüketuo, zapu chüshüketuo peteko rei n Kemesa Ruopfüu bu khruoshü chü kethepfushü mu, rünyüketuo pete rei hieko bu keze Khrista kerhei mo nunu keze nu puo kro puo chü di, Niepuu, hieko ruopfü kelhou, hieko ruopfü miau chü kemetsalie di, hieko bu ler di n rüsuokeba tei hau nu, hieko nu le me di Niepuu, ruopfüu ze krotho chü di hieko dodzü pevi sakelie rüsuo chücie. Niepuu Jihova ngumezhie di japie, hieko tsiedo n rüsuo voketuo mhatho pete, therie nunu thela ketso n Kemesa Ruopfüu bu hieko donu, hieko phi, hieko meho kesa lashü di hieko bu thepfu sakelie, kepele nu sü sakelie mu memia sakelie theja rüsuo chücie di, Niepuu hie mhacha tsi cha tsoliekemo, hie tsopfhü kekra, hie nunyü kemengu kekra nyi we, süko pete nu n medo keviu kemhie di japie, n kehou tsüphrü pete khruoshükelie chüliecie. Hieko kevi kekuo jülie, Niepuu Jisu no hieko rhalieketau za se di nu, kemesa kekhrie Puo Jihova, n kinu ngukemezhie kekhruo mu kekuo theja chai we. Amen. Niepuu die ze di, we puo ze ketuo ki, we puo la mhapuorei preilie lho. We puo nei chüya ro, puo u ze si baya, puo pelekelie kheko si zo. Puo die ze di, puo pele situo ro, kehoura puo vo zorei. We puo u kekhrie dze siketsi tsolie lho, u thuo u kha phreshü kemochie. Puo kepuko chütuo, puo kepu ra votuo, chüzeya ro michielie lho. Puo die ze di puo pele situo ro, kehoura puo vo zorei, u tsükuta lho zo. Puo die ze di puo pele situo ro, kehoura puo vo zorei, u tsükuta lho zo. Nie mesiu nu zhapu chüshü mu kepele kru takeshü la nie pezie we. Tsie mechü Ketholeshü ketherü kephrü tei balietuo. Tsiedo keze phrüketuo Ezekiel thuthe 22 khuso 1 nunu 16. Ezekiel 22:1 nunu 16. Ketholeshü Keweu nu puo lha 120. Ezekiel thuthe 22 khuso 1 nunu 16. Puo tsügei tsayieu. Thezie krukezhü nadiu. Jihova die a ki vor di sie: Sidi no sie, Niepuu Jihovae puya, nadi puo, thezie kepekru thuo puo nou chüpfü, puo teiu vorte, puo terhuorheiko chü di puo thuo puo perhuoyakezhau. N penuo keba tsiu n ze kepetseketuo rei n kretuo, no mhatho maro kemo kemezhiekecü thuo chüpfü bate. N gei mia puo mu mia zuo se mha mote, chazoumia n donu lhouketuoko u kechü kedekecü la kemezhie, n geinu merünuoko mu samipfüko pese. N gei mia dukhri di thezie pekrutuo kecüko ba, n geinu ukoe kijüthouko geinu mhatsü mhakrie, n donunu uko rügie rüzhüya. Siro mia puoe puo zanuo kimia ze mha kesuo chü, kekreimia puoe rügie rüzhü di puo miapfü perhu, tsiu n geinu mia puoe puo pfü, puo puo nuopfü ze zhü. Hare, no teidzü di mha prakelie la nu, tsiu n gei keba thezieu pekruketa la a jinie kepfhüshü. A nieko bu seyieko donu tsüretatuo, mu nieko bu rünako nu kezakezi votatuo, tsiu n geinu n kerhuko bie pejüwatuo. Sidi seyieko mhingu nunu n geinu a perhuwatuo, sitse nieko a Jihova cü silietuo. Pete pezie, Niepuu bu japie pete tsüsashükelie chücie. Tsie Niepuu za nu se kevor kebako kengulietuo, tsiedo zapu mhatho nu kekhruohishü kebako khriesarü kerükako. Pete keze sie thalie di ketshe tsaliu chütuo. Ba lalie rüvi. Kepesi kecü tei kerieu pie no Ketholezo Liezietsu tsüshütuo, süsiu kehou kethupfü Enoli Keneihienuo Velho bu puotei selietuo. Unie puotei sekewa sie, Tsütuonuomia thinuo Zanuo Krotho bu ketse nu zhapu chüshülietuo. Puotei kevi hau la Kepenuopfü pezie we. Sales Day Committee za nu nieko pete kelushüya we. Tsie teiki uko mia pete u nou nyü mu u nou kemvü chü kebau sü, uko kehouki kesa chü kebau te. N zü sie hau pemvü di nko Sales Day puo chü mu chükhrie philiekecü rükra di Kepenuopfü thezie mu Kepenuopfü ketsikeviko la puo pezie we. Siro nie mia puopuo kecü, nie mese nu nie rhie chü di mhachüshü, nie kevitho-u khakeshü la nko mhatho-u chükhrielie we. Tsie thie rei nko October zha 11 nhie le di Dikhel Ground nunu peba latuo. Chükhrielieketuo merü ba we, mu chükhrielieketuo sü Ukepenuopfü geinu zotuo, mu süsiu nieko mia puopuo kecü, nieko mese nu, nieko rhie chükeshü mu khakeshü geinu chükhriekelie chülietuo we. Mia pete bu u mese puo chü phrekeshü merüya we. Nhicuthou nunu vo di phichüthou ketso, kenyithou nunu tsur di thie thie va kratsüyakezhau ketso merüya we. Chüshüliekevi mhatsa kropuo se di kepesishünyü. Thiedzü teiu nu liro, thevü perikecü, vükrü puo mu vüdzü puo u kinu tha liro, a rei thevü tha we, idi pu baya. Derei tsie teiu nu liro, thevü keperi ha badge puo peri tha, a rei thevü badge puo se tha isite. Mu thevü keperimia mo zü la si tsorei mo derei thevü badge puo sü 100 morei 50 se badge puo chü ba mo kishi. Kehoupuorei thevü badge puo pie nie se chüshü rei zereta lho ho kecü lewe. N zü sie nko thevo puo ma pie kekhruohi shücie idi mechü ki chashü. Mu mia kekra süsü chü pevi seshü. Thevo khashü, sükerüka kekra khashü sidi nie mese nu chü pevi sekeshü la uko mhatho chü u neilie we. Tsie thie we uko thevo puo mu mithu puo ma kesa di kharei shülie vi, kekrei di kharei shüliekevi cha khrü kemeya kuoshüte we. Thiedzü kenyimia mithu puo pie tuo liro, mithu huo vor di puo kitie chupie tha di, südonu puo pie liro kekreiko huo la terha cütaya. Derei tsie teiu nu liro, mithu kemo kekrei puo se vor di u kitie, u compound, u garageko nu chupie thaya. Huoe thekhrü rei start chü pele mo zü nyiyatuo. Haikecü huorei se di nie mese chüshütuo ro, hieko süko rei zelievi ba ho. Ukepenuopfü japie u tsü di mia huo kilie rei menhu phi, phe rükrü ba, u kijü menhu ba di, kijü huo pie uko Sales Day mhatho hanu shüshütuo ro, nieko khakeshü süsü u nei setuo mu, nieko hieko bu ze shü dojücie, nieko thuo lie puo khashütuo, phe puo khashütuo mu, nieko thuo ze shü dojücie iliro, hieko mha hako ze shü nyü se ba ho. Mia huo mha kekrei chü merei di, cheque puo khashüwatuo isi di le ba liro, thiedzü u nhicu ki we leshü phrükecü kephrükelie teinhie maths khashü zü 0 nguta zü prei di michie se mu menga baya. Derei cüwa Sales Day tei hau nu cheque puo khashütuo di lekebako bu zero thu kemenhu menhashücie zü se di pesishüya. Tsiedo ro, thiedzü mhie di zero krazhüko krekecü süsü chüya mote. Tsie ketso, uko committee kekreicüko u mhatho sede bate, huomia mhachü phi bate, siro huomia mhachüpie ze shü bate. Süla uko lhi chüshücie, uko thuo uko lhi chü ba zo zo ho. Kehoupuorei vi sürho phre balie, mu u kisükinyi rei pfhü pevi se se balie. Se ze teinhie, u likhuo kezha pfü vor di, nko stall 40 ki puo, mha kese pie batuo, mha kese pevi se pie batuo, mu nie likhuo kezha pfü vor di, mha nie neiko rei kedalie, mu mha khrü kekhruohishücie. Themia u nei di kisükinyi se kevorko kekhruohikeshüko se di nko kehouki kesau chü pezilie di, sünunu kerükrietho puo Jihova tshe mu rüsuo ba khe. Galatiako 6 khuso 9 nu, süla mha kevi kechü u nyieta hie, kekreilamonyü we mezhieta moro puotei tuoki we rela zotuo cü la. Khunhie puo relaketuo u, mu süla haha le di u nou mvü balie mu u rhie shü di chüshü khe. Niepuu bu japie peteko tsüshükelieu chülie, nieko pezie we. Jisu Khrista u rhakeshüu za nu kenei se di nieko kelhou shüya we. Tsiedo Reverend Dr. Rukovilie Sachü, Pastor, Eno Khriezosielie Belho, Assistant Pastor, Eno Vivor Michio, Deacon, Eno Rukohezo Suohu, Deacon, Eno Thepfusenyü Sorhie, Deacon, uko Nepali Baptist kehou nu Niepuu zapu chüte, kecha nu uko va rükra bacie. U kehou pede tsüphrü chükevor, late Menuosielie Belho, mesa zha 28 nhie Niepuu dzie nu rülite, puo kikru la chasa ba nuya. Dzülu kepfükhro khro kebau se u kehou tsüphrü pete petso lashüzie, mia huo cie rei khashülie mo ba liro, nie pezie rei keyie pie nie thinuo deaconko dzie nu shüshücie di chashüya. Siro deaconko kemezhie rei mhatho hau meza pezie pie kehou merei bu nu shüshü ro viketuo se di pesishüya. Khedi die ne se parliete mu kehoupuorei nie ya pie lalie rei vi we. Teicie 2026 nunu teicie 2028, u kehou krüde krotho mu hudo kesa petho laketuo la nomination committee puo pethoshüte. Vorketuo zha kecha kehou zhü nunu hau la chatuo. Kecha nu kekhoya nu di peteko kieshüya, kecha kehou tei liro thevatie pa 5. Vorketuo Niepuu zha du Delhi nunu Reverend Bachiter Singh vor zapu chüshütuo ba, kecha nu puo va rükra ba, siro peteko rei sürho ba di la vor Kepenuopfü rüsuocie di nieko kieshüya, nieko pezie. Ketse tsüko geinu Niepuu bu japie pete tsüsashükelie chücie. Pesikeshü kemhie di Niepuu die se di kezashüketuo, no Peluopfülie Kesiezie tsie puotei pie kepethau tsüshüya. Khrista za nu peteko kelhou se we. ABCC teisozha rhiekeshü August zha 1 nunu vo zha 7 ketso pie mission za dudo idi pethoshü. Süla mha kedipuo mission nu dze uko kehou kitsatie sü kepesishütuo. Tsie vo la Nokso nu uko leshüki puo baya mu sünu Ningutso mu Glennie Born unie nuonuoko sa di vo zapu chü ba. Uko teiki rüli di vor uko kehou nu ba. Namsai nu liro, Namsai ro Arunachal te, Assam mu Arunachal border ki. Vi zo volie kro mo mu puo kikru. Süsie kho Tezu nu liro, Mishmiko donu ba uko, mu uko leshüki puo mehoya di keyie pie uko council tsüwate. Derei uko kepero di mhachü ba zotuo, sidi zalietuo mu puo kikru bu kho sünu kepetha rei chü mu zapu chüketuo la unie kho sünu baliete. Myanmar tsatie liro pelhou se hu mu puo kikru vo tsatie tuo di uko tsie huomia vor hatie bate. Uko puo keza chü zoya mo derei puo project bakecüko nu uko mha kedipuo se puo khruohikecü chüya. Puducherry nu NCF pastor chükeba liro Kekuozelie Suokhrie. Patso nu liro tsie ki uko leshüki puo se baya, hau liro Khiamniunganko rüna nu te. Neibizonuo Kehuo, Sedevinuo Sorhie, Zeneisanuo Chielie, Thezangunuo Solo. Siro kho Tezu nu ba di kerketa, tsie thie ker di rüli bate mia kropuo, uko kephrü sa chütuo huomia kinu ba. Rüguotuonuo Sekhose, Rüguovinuo Khezhie, Kikruhenuo Linyü, hakoha uko sü chü di vo Niepuu zapu chütuo we. Siro uko merhi kropuo se nieko bu rei mehoshü nyü ba. Kehouki hayo liro Chorleng rüna, nieko phi mu phichü ba züko liro rüna puo Bokolia zü puo cie voyatuo. Mu Bokolia tsatie kerü puo cielie liro Hojai keva tsatie, rüna kekra ba mu sünu uko kehouki ba mo, sidi uko kehouki hau ha chü sedezhie. Sozako pfheliete, tin vüliete, puo kiluoko khra moluo, khirkiko, kikhako, khie kemecie moluo. Uko rüli di uko khruohi zhü le ba, uko thuo zo zhü kiu chülie kenjü. Derei uko bu, uko rübei merüta lhokecü la nu, rüli di uko khruohikecü sü zhü chü ba. Rüna hako ha liro, mhadzü sekecü rüna, mu Hindumia, mu uko pfutsananyü medziyakezhako ba pekra, sidi tsie nu Christianmia chü parzhiekecü rüna i puo. Rüna hamhiekecü, Karbi Anglong nu ha rüna kra thor, uko seyie puo zo. Derei uko kijü liro uko Nagaland ki rei za. Süsie uko rüna kecü kikecü, village zo zhü 200 zie ba si. Sidi rüna kezashü Diphu zo. Süsie, rüna kecüki kecü süsü kra thor di uko mha kekra nu thachü se ba. Karbi Anglong liro uko mhodzü, uko Khristanmia vo uko rüna tsote. Teicie 1850 ki dieliekevi vo uko rüna tsota. Teicie 1863 cie Khristanmia chülie kerietho-u. Uko liro teicie 1885 ze nu. Derei uko liro kepele tsatie uko sie se la tuota zü. Kediu la haite shi züko le baya mu, si pete zü zolie. Uko mia 100 donu, mia 20 ki puo Khristanmia chükelie zolie. Uko liro 99 te nhie, 199 te nhie, uko si baya. Mu uko meho di, uko kinunu mha kekra ngulietuo nhie kecü merü bayakezha kehoue hako. Süsie kekreiu liro, Auroko, Patso nu te, sünu uko leshükiu kehiepie class 9, 10 chüketuo la, rhü ba mu, classroom rei kra morosuo ba, laboratoryko ba morosuo ba süla ki hauha chü ba mu, uko leshüki nu feeko uko ha kengulie di pepa mo di, se ba di se ki hauha chüzhie. Sie kekrei puo, hau liro Tezu nu, kinhü pu ba zü mhie di, leshükiu keyiepie uko chüwate. Derei uko ze kepero ba zotuo mu, ki puo thiedzü uko chüpie uko cha khawata süla, süyo rhowa morosuota mu sünu, ki kesa puo chü la pie uko chü morosuokezhü la, Zalietuo mu Vizovolie unie bu meho di ki hayo ha chü ba mu, cu va khrü chü tsilie di keyiepie uko chüwaketuo süsü rhü ba. Nieko hau sü si phre ba mecie. Vizovolie vo Namsai nu puo dzülu khapie mia tsüshüliekevi, ABCC sü se puo tsüshü mu puo sü ngukelie la nu puo mhatho hako sede bate. Puo dzülu khapie mia se tsüshü puotei hanie süko zuo sü se kepesishüwe. U ABCC mission mu kehou kekreikecüko mission kedipuo mhie di mhachü ba shikecü leshü hayo ha nu ba. Uko u cover chü pevi seshü zo. Peteko thedzeko menuo di papie chüshü. Mu nieko peteko dzie nu ba nhie ba. Peteko leshü hayo ha se ba di phrü pa phrülie di meho menuo shü vi ho. Uko mha kekra silietuo mu chüsa morosuokecü thenu kenyü kekra tsü nunu, silie vi. Sidi Niepuu die nu mha kropuo kezashünyü. Kijüu ha re-evangelize chü morosuo batakecü. Süsü uko kehou rei la ki puo sü kepushüya. Mu meho bakecü. Re-evangelize chü morosuokecü ngu se ba. Kijüu zo mo di vor uko Nagaland nu zo shierei re-evangelize chü morosuo ba. Süsie Nagaland zo mo di vor uko kehou ha zo shierei re-evangelize rei chü morosuokecü teipuo nu lhou bakecü le baya. Kijüu ha pu tuotuo liro nya di lhou bakecü kijü puo ta zo. Mu sünu we rei mia ze di nya di lhou ba. Süla uthuo u re-evangelize rei chü morosuotakecü süsü le baya. Kedipuo la sita ga liro, Ukepenuopfü keleu ze kekreimia mia ta zhiekecü, kijüu mehokeshü ki si batakecü la. Uko la rürei la vor di, kijüthu meli pfü di, kijüu ki bata mo ha, a ramia ki bata mo ha, a ki bata mo ha, ikecü mehoshü morokesuo teipuo nu bate. Kijüthu süsü liro Jisu Khrista. Mu uko meho di u kele chü kesa lalie morosuokecü liro Ketholeshü die. Mu uko hauha nu la vorlie mo zhü sie, themia kerhanyümia mia tatuo. Uthuo u kele vi nhie di mhachükecü la nu kijüu kekrü vota zhie. Themia kele nunu puotoutho nhie idi mhachü bakecüko ha, Ukepenuopfü dieu ze kecü se batatakecü ngu bate. Mu süsü la nu, uko la Ukepenuopfü die nu vorlie mokecü sie, uko kenya rüna puo chü batalie vi. Bible verse puo se kezashü nyükecüu liro, Johan kerieu 2:16. Uko tsuthu ba mbe shie ha, kenuonu puo bu se kepekieshütuo. Kijü nu menguko liro, u chü u mo menguko, u mhi kenguko, mu kemelhakecüko idi Johan kerieu 2:16 nu sidi thushü. Kedipuo mhie di nya bata ga kecü, puoca puo lako menuo di kepatuo liro, uko khise kehou haicü nunu kepuketuo puotei ca thor. Derei haidi lelie vi nhie. Kijü nu mhakesitho, keneitho rüna sü Americamia idi pulie vi. Mu Americamia President Donald Trump zhü puo cie par di kekuo se ba. Mia kekra puo se kenyamia nhie shierei baya. Puo mhathoko kenya mhatho chüliekelhoko puorei pu mha mha ba di puo nou kele rüdi mhatatakecü la. Thakie Israelmia mu Hamasko terhü chü bakecü puo, a vorkemo nu a president chüta zhü mhodzü Israelmia kedie chü bakecüko pete khamhashü morosuo. Mu a vor zhü sie Palestinianko ze vor rüna kekreia shütuo di Gaza pie rüna kezivi se rüli lieyakezha thechü puo chüshütuo si. Puo president chülie, teicie terhü chü ba zo. Israelmia tepie kedie chü bakecüko, Palestinianmia dzie nu bakecüko, cie khatsishü molio. Terhü chü ba mu kijüki puo puo thela chütuo shi, si molio. Süsie Russiamia mu Ukraine terhü chü ba. A ba zhü sie terhü hau chülho. Mu a president chüta zhü sie terhü hau ha pu puo thela chütuo idi par di pete vümhewa zo thenshie par di terhü cie chü ba zo. Süla mia kekra puo kre baya. Derei puo mhakro puo chülie ba zo. Puo rübei pukecü, a Americamia president chükecü sie, Ukepenuopfü se la vor Americamia kiu nu White House ya president bakecü kiu. White House nu shülashütuo si. Ukepenuopfü mia rhei puo zo di se vor dukecü pu ba mo. Derei themia Ukepenuopfü peleyakezhako mu Ukepenuopfü zoko se la vor White House nu shüshütuo idi puoe sü pu. Mu süue puo chüzhü zo. Puo cabinet kehou ze kecha chü di, Ukepenuopfü ki kethezie mu Ukepenuopfü kekhro cha di, uko cabinet kehoulie ba. Americamia sü official mhathoko nu kecha chükecü kethevie mhatho mhie parta zhie, chü michieta zhie. Seyie kekrei ba thor, nanyü kekrei dze ba thor, huoniehuo rhu morosuo. Peteko bu nu secular di, nanyü peteko se ketou morosuo ikecü keleu parta zhie. Derei puo liro mo. Americamia sü Khrista kepelemia geinu sedeshü, Khrista kepele geinu sedeshü, kepelemia kro puo thuo vor di sedeshü, uko la sünu votuo. Sidi puo, Ukepenuopfü ze White House nu la vorshütuo sisü. Süla kecha chü ba. Puo kedipuo vo kehouki nu kehouya shi thiedzü rei si mo. Derei puo kehouki nu rei puo family pete ze di vokecü süsü ngu baya. Süsie Christmas ki White House süsü ketsopie kemerie chüshü di Christmas carolko, Christmasko vo White House nunu chü baya. Süsie thepfumia thenumia mevita, thenumia thepfumia mevita zü tsiedo süko sü parseta zhie. Transsexualism. U operation chüwa di thepfumia thenumia mevita, u rhei vi seta, u cha rükrie chata, kuota, sidi thenumia ze keti zü, rüzhüko nu rületa. Trump parkecü teiki hauha chülie lho. Thepfumia bu thepfumia rüzhü chütuo. Thenumia thuo thenumia rüzhü chütuo. Thepfumia thenumia mevita zoko bu puo rüle, thenumia ze keti lho. Puo sü khawa. Abortion. U nuonuo vawakecü süko sü puo mhodzü zorei kebutuo zo. Derei puo vor zü süko sü hauha kekrü, hau chülie lho. Thepfumia mu thepfumia kereikecü, thenumia mu thenumia kereikecü, hauha kekrü. Kereikecü sü thepfumia puo mu thenumia pfü puo kereiya. Hakoha se Americamia zo chü lho. Puo süko sü pu peto seta. Israelmia khruohi zü sü puo nou pesa motuo. Iranmia, Israelmia huopie dzükezha nu shüwatuo. Uko bu seyie chü lho. Second World War teiki Israelmia tepie dukhrie züko sü u mho gei die puo pu ba zü zo. Iranmia, Israelmia pesekecü shi. Goliath thiedzü David kre nyü di, a thie n chü cie rhapie, teirako bu cü n tsütuo, idi kemhiekecü, Iran we Israelmia pesekecü die shikecü pu. Uko bomb, nuclear bomb, uko atom bomb siro süsü si baya. Sikecü chü ba. Mu chüliro khapie Israel pepuoketuo süsü rei ba mo. Mu Israelmia rei sü michie baya. Süla Americamia president, puo president chü parkecü teiki Iranmia bu nuclear bomb chü lho. Puo agenda sizü puo rei motuo di puta. No kediu puo kekuo nunu hako chülie vi di Americamia kekuo nunu chüshütuo sita. Miapuorei puo melie n züta. Israelmia, Iranmia bu uko pekawa lho zü la, vo di uko kepruo pete pepuwa. Sidi uko la lhi bakecü teiu nu, uko Iranmia rei rocketko chüpie Israelmia va seta. Mu süteiu nu Trump-e vo di kehou kezha puo nu, kijü nu kenyitho rünako vo kehou keba G7 kehou ba. Kijü nu krütamia kemeyietho rüna thenie vo kehou bakezhü nu puo, a tuota morosuote. Israelmia mu Iranmia terhü chüwate di tuota. Mia bu puo ngupie u mia keso chü. Derei puo vo ba di sie puo kepruo ketse shü. Mu bomb mesi mu zapie kemerie chükecü se vo di Iran nu kijü khro nu bomb, nuclear bomb chükeba süko pepuwa. Miapuorei süsü, hako sü world diplomacy zü, kerüchü se ba, kethezie se ba di u bu nu bomb chü lho idi kerüchü pedze zhü, si ba zhü donu puo liro, kerüchü ba rei kerüchü lhota mecieta ha, bomb sü pepuatatuo di tuo vo pepuata. Nuclear bomb sü pepu shütuo zü sie rüna pete bie perhuatuo. Derei ukoe kijü khro nu chü ba zü la, puo bomb chükeshüu zorei, puo bu kijü khro zo cüta di, cü kijü khro nu puta zü. Tekhrie kerhuko par di rünau peka mokecü süko sü chülie. Kijüue puothuo puo kele nunu lhou di, Ukepenuopfü die sa mo di, puothuo vikecüko, süko se di lhou bakecü teiu nu, Trump-e vor di mha hakemhiekecüko puo chü di, kijüu bu u mia keso chü ba, derei mhakro puoe kijüu bu mhie zakecü chü bata zo. Puo vo Iran pepu sisü, puo rüna mo, puo nie puo rei mo. Derei puo sikeshü ki Iran ya piakezha sü Russia, China, rüna kekuothoko. Derei süko rei kemekrie zita. Cizü mo le ikecü puo pukecü sie, cizü sie hieko rei si lashütuo ikecü puo rei chü mota. Sidi Americamia ciki kuo ketho chü ba. Puo geinu Americamia kekrü batakecü chü kemezhü, kijüu rei nya batakecü mhatho kro puo chü kemezhü izü. Vor India nu thedze puo pie a thakie chüshütuo. U kinyi se kemelhakecü Bible nu thupie kebau. Kijü nu sü u chü mo mengu, u mhi mengu mu kemelhakecü zo le idi thukeshü. India nu kenyitho-u puo nuo puo bu thenulie, Ambani, Mukesh Ambani nuo. Khriesako rüko sü hau si phre batuo. Puo New Year-u la zo zü, prisa peka, prisa pepakeshü crore 600 pepawate shi idi puya. Huomia theniete, huomia pengute i baya derei crore 600 ki puo pepawate shi. Mu crore 600 sü puo kinyi za 100 do chü di, za 100 donu za puorei de mo za shi. Themia si zü puo India nu ba. Mu puo nuo thenulie zü ki puo kinyi süde puo pevoshü. Kekieleshü sü mhanya sa khapie mia tsü shi. Kekieleshü puo ma zo zü raka lakh 7 di puotie shi. Sü nko haki kebako kropuo se thenulie mhalie vite. Invitation card sü se di. Americamia khriesamia puo, cieki tsali kechü tsatie meyie se bakecü puo za khrüpie vor puo bu tsali chü. Justin Bieber. Khriesarüko puo si ba. Puo bunie nie puo ze di vor, se di vor tsali chü. Puo za million dollar 10. Indiamia paisa nu liro crore 80. Themia so za se uko kiya kese tuo zü sie, kiya kereko zorei krie kenie se meza khra zo. Süsie ketimiapfü puo Rihanna di süpfü meyie se baya. Süpfü rei za khrüpie vor tsali chü. Puo za 9 million dollars. Crore 72. Süsie India nu cinema tsatie themia kemeyieko, Salman Khan nuoko, Shah Rukh Khan nuoko, tsümhi züko. A theza shi tsi mote de a keshi sü süko. Tsüko liro paisa se ko tsü mo, guri puo se ko tsü shi. Derei guri süu sü puo ma rüka crore 2 di puo tie shi. Sü uko mia kekra ki sü crore 2 di puo tie ki mo. Mu süko sü nieko khriesarüko, Meta AI, morei Google searchko nu vo shü di Mukesh Ambani wedding la kiduo pata zü sie figure hako te silietuo. Hako ha liro leshüda phrü di mo di mobile nunu se par di se nieko pesi ba zo. Nieko si sa nu liro tsüko nu volie vi. Sidi a pu ba kecü sie se silietuo. Uko rei menuo ba mo liro hako do chü nyü za shi mo. Menuo ba mo zü sie. Derei u mho gei zo mo liro uko vo hako mehielie lho. Derei uthuo u debeu nu zo shierei Khrista keleu bu kele chülie di mharhü mo zü sie, uthuo u mhasi, uthuo u mengu, u kele se di mha hako chütuo zü sie, uko rei chülie kelho kekra mehielie lho kecü kekra chü bata lievi. Kenyamia mhie bata zotuo uko rei. Uko süla thie re-evangelize chü morosuokecü. Uko thuo zo shierei, uko donu kepele kro zo shierei, u kele chü kesa la morosuokecü teipuo nu lhou ba. U kele se lhouta mo di, Khrista kele se lhoukecü. Themia sü supuo. Pastor Vieli vor haki ba a puo di puko phi. What is man? Man is a mystery. Izü puo tsü puya mo. A hatsa rei di pu zü ki süsü pu bate, puo ciedo rei la vor ba süla sü pu pesi sü. Themia sü themo, süsie u nou le mu u ruopfü. U ruopfüu zakuo, u nou le mu u mou sü kenguvie zü la nu süko pie mha kezhau chü baya. Derei Ukepenuopfü u ngukecü, u mou ngu petsaya mecie. Puo mhi sü la tha chü mecie puo. Derei u nou ngu kratuo puo. U nou ki rei u ruopfü ngu pevikuotuo. U ruopfü mu u nou ha kekhethorkecü la nu. Uko liro u nou si ba, derei u ruopfü kimhie tuo ba shi siya mo. Ukepenuopfü ruopfü duo mhie di u rüchü tuo ba shi, uko sü siya mo. Derei Ukepenuopfü tuo zü u mhi puo, u bu ruopfü ngulieyakezha mhi chüpie u tsüshütuo zü sie. Uko ha chazou kengu di kesi di, u rhei kekreikecüko mhie di nguyakecü sie kethekhre setuo. Mu Ukepenuopfü si di u ngu baya. Süla uko u kele kekrü tuotakecüko, ha, uthuo kele nunu lhouyakecü la. Sita mo di re-evangelize shülie di, la vor di, Ukepenuopfü die pie u kele chülie. Sidi süze nu mhachü, sizü sie mha kekrüta lho. Kepenuopfü zapu shülietuo. Uko kehouki puo chü di, huomia u kinyimia thekrie kinyi zie khapie u se chüshü ba. Mia 2 khashülie kevi, mia puo zorei si di khashü ze ba uko. Uko kehouki chükeba hauha kedipuo la chü ba? Uko se morosuota zü la chü ba. Merete, gari parkingko ba mote, chü kemeyalie di gari bu vor thalie, themia bu rei kehou pekralie, iketuo la. Mu Niepuu zapu la. Derei süzie pa di mhaletatuo liro, u kehimia identity, u mhokuo, u mhosuo puo chütuota liro, Niepuu kele ze ketherüshütalie vi. Kehouki chü kezivi suo, chü pezha suo, a sü pu ba mo. Chü pevi selie morosuo. Chü kezivi selie morosuo. Uko cie architectko rhipie bakecü zivi thor. Derei hauha Niepuu zapu la we. Kehimia zapu la mo we. Uko kele sünu ba si ba morosuo. Si mo liro pemo di kemelhatalie vi. Kehou sü ki mo, kehou sü kepele themiau, kepele krou ro kehou. Sü vi ba mo zü sie ki chü pevi se ba rei puo ca ba mo. Nie kra tsatie mha kesithor nako kekramia üdi lhou bayakezhako Germany, France, Italy, Spain, England. Uko ra vokecü a rüna puo nu zie vo mo. Kehoukiko vithor. Za te meho ba rei u nie za lho nhie kecü, kiko chü kezivi pie si. Saint Paul nu vokecü dollar 10 ya, pound 5, sü rüka 500 le mehokecü la. Cierei kerüsuo chü chü baya zo. Derei kijü pete vo mo sü meho baya. Rüvemia vo mehokecüko rüsuokecü ki kra. Mu kehouki kekra tourist attraction chütazhie. Sidi kehouko rei kevütaya nhie, kehouko bu rei süko perie morosuota mo ki shi, a si tso mote. Derei meho kezhü, rüvemia bu meho kezhü chü chütazhie. Rüsuokecü chü mo di. Uko Niepuu rüsuo bakecü hakoha zo shierei, uko le pesü se sashü morosuo. Kecha chü di uko programko chü baya zo, cierei chü pesü sa di chü morosuo. Uko sier hanu thakecüko ha, tsali chü shierei, Bible phrü shierei, Niepuu zapu chü a mhie di sier thakecümia ha zo shierei, hanu ha therhu tha. Derei therhu pfüketuo tha mo. Mu uko le ba mo tsü shie, therhu kepfü chü chütalie vi. Hakoha u kele nunu lhouta zü shie mha hai di kekrü votatuo. Ukepenuopfü Ruopfü bu u kele chülie di hako pete chü kemezhülie morosuo. Khriesarüko la die puo pushü di sü pie puo thela chütuo. Nieko kishükiya chülie morosuo. Thiedzü tuoi zü sie teicie sera sü menuo thorte. A apfo teicie mepfü teiki puo kiyate nhie kecü sü le baya. Puo teicie ser de moluo zü nu u penuoshüte. Apfu pukecü, hienie nuyie sü tili kali, kecielikhi, lhako telha chü puo khapie u phroshü, we sidi thenuo lielie si. Tsiedo nuonuoko sizü pie u nuonuo phroshü di u bu thenulie nu süzü sie kra batatuo. U pese zalie ha. Thenulie mo di tartatuo. Hieko teiki liro, a thenuliekecü a krüki nu ba, ki bu se pie a ya chü. Mizü kenie baya, puo nu tili kaliko gasko pete du baya, mu puo liro mhacü zhü la. Sidi a kinumia hienie kikru sede. A ki a keba Vipralhou Kezhalenuo unie keze lhou zhü ki sü Vipralhou se vo Kezhalenuoko kinu chadu khie nu lhou shie. Lhouletuo vo puo kimia pfü ki nunu lhou shie. Seyie kuolie gari ki puo ketsopie sünu lhou cha se. Hieko sidi, hieko peliko sidi lhou shie. Tsie khriesarüko teiu nu liro, kibenuo nunu u kiya chütuo zhü sü, chü mo zhü, kiya mo zhü, thenulie mo zhü vikuo, izü nu, thanu votalie vi zhü nu ba. Thenumia zo shierei, tsümia ki nu a vo mecie, i batalie vi. Gari ba morosuo, si mo. Mhapuo chü di, prisa ba seta zhümia morosuo, si zo mo. Kiya ketho sü Khrista bakecü kiya. Khrista balieta zhü sie tsi zo. Successful ta zhü ze nu thenulietuo, süze nu kiyatuo, sidi le morovi. Kijü nu Khrista sa mo di success chüshü, u kiu lie ba morosuo, prisa ba bu morosuo, therhu ba morosuo shi. Derei Khristamia la we success ki zhü ba, Khrista bata ro tsi zo. Sidi u kese phrelie morosuo, Niepuu bu japie peteko tsükelieu chülie. Kepethau pezie we, zapu die tsüko geinu u pete meviliekecü pele. Uko thela nu keze, ketse tsali chüpie, zapu tsali chüpie Niepuu rüsuo lalietuo puotei pie tsali krütanie tsüshüya. Thekha tsali khu 169. 169. rei si lho, a ze menuo zo volie, a kelakelieu no. Uko keze mechü kecha chütuo, mechü kecha chükecü ki, kepethau diepu yopuo kekhro lashünyü missionaryko za pushü mu va puo sü kekhro lashü di uko u missionaryko la keze kecha chünyü we. Langlokso Mission nu Ningutsolie Tro mu puo kikru, Namsai Mission nu Vizovolie Khromo mu puo kikru, Tezu Mission, Zhalietuo Sekhose mu puo kikru, Myanmar Mission, Reverend Pelhousiehu Velho mu puo kikru, uko Silonijan, Assam nu rei sa zhapu mhatho chüzhü, Puducherry NCF Pastor Kekuozelie Suokhrie, siro Patso Mission, Neibizonuo Kehuo, Sedevinuo Sorhie, Zeneisanuo Chielie mu Thejangunuo Solo. Missionary chü kevor uko mia huo rülite, n züsie n ricieko rei mia huo u zha vi shü di zhapu mhatho hanu rüli ba, thecie rei mia huo rüli la mu mia sa huo pfhü la votuo, hako ha la Niepuu ki kekhro chashükecü mengu. Siro tsiedo kerüsuo nu u khruohikelie, u chathakelieko se di Niepuu ze kerüchü idi uko theka kechau mechü kecha chülie di kehou bu tsilietuo. Tei pesotho gei keba hieko Puo, nuonuoko bu puotei kevi bavüdo kemesa hakecü puo pie u theja chü di, vor di n kerüsuo nu kekrotho di, n rüsuolie mu n zhapu chükelie hako ha la n pezie we. A rei khruoshü di a bu n kehou takelie haha la rei kethezie pie n tsü. Kepethau khruoshü puo rüchüshü di puo bu Niepuu, kijü nu vieko huota molieketuo, kijü nu mhasiko pfhüta molieketuo, sikecü monyü ruopfü kitsatie miamia lie morokesuo, bahurei Niepuu, hie kelhouzho nu, hie mhale nu Niepuu, n pfhü mu n sanyü siro n pu di nu lhoulie morokesuo hako se di hieko bu ketarhokelie, kechathakelie la n pezie we, no japie kepethau rei tsüshücie di n ki chaya. N ketho kerhei die phrü di hieko bu tsüko geinu hieko neilie, mhasi mhale pesü lakelie hako ha la rei n pezie, phrükeshümia kelhou nu rei no japie tsücie di n ki chaya. Ketse nu Niepuu n zhapu chüliete hako ha la rei n pezie. Niepuu sier di hanu ha tha di mia huo n zhapu chüshü, mia huo kedi pekhro tsatie tha di kepekrolie, hako hanu Niepuu n theja bakecü hie bu methayakezha, hako ha la n pezie we. Kekhrie kemesa Niepuu tsiedo n phi nu vorkelie, n kerüsuo nu kekrothokelie Niepuu n za nu khakeshü mu kengukeshü hako pete la rei kethezie pie n tsüya. No mia puopuo kecü theja chü penei sashü mu hieko bu süse di Niepuu n zapu nu mu n lietho nu tuo kehie mu n za chü pezhalieketuo no hieko khro sashükelie chücie di n ki chaya. Kekhrie kemesa Niepuu hieko puotei hanu ABCC kitsatie nu rheikeshü mu mission za dudu pemvü di hie missionaryko la rei chaya we. Uko we n zhapumia puo chükecü nu, n zhapumia pfü puo chükecü nu phiha puo rükrütuo zo, uko kelhou la kethezie pie n tsü a Niepuu. No japie a tso puo kinumia tsü puo kikru tsücie, japie Vizovolie puo kikru tsücie, japie Reverend Sehu mu puo kikru tsücie, japie Kekuozelie tsücie, japie Niepuu Neibizonuo tsüshü, japie Thejangunuo tsü, japie Zeneisanuo tsü mu japie Niepuu Sedevinuo tsücie, n lie chütuokecüko, n zhapu chütuokecüko, mia puopuo kecü khruoshücie, japie zalietuo mu puo kikru nu shücie. Kekhrie kemesa Niepuu uko bu kevi kerüsuo se di n lie chü n zhapu chükechükelie chücie, siro hieko hadi khie kebako bu rei uko zhapu la hieko nei hieko nu me, siro uko la cha mu uko khruohi ba zolieketuo no ngumezhie di n mhasi n kerüguo n theja pie Niepuu hadi khie kebako rei tsü di hieko bu n zhapu mhatho nu kere ba zolieketuo no ngumezhie di hieko khruoshücie di n ki chaya. Jihova bu n kepfheu chüliecie mu n bu tsopfhüta hiecie. Jihova bu n ze nha kepejo nu zhüliecie, puo bu n ze dzü kemene ra voshücie. Jihova Ruopfü bu n chü perhei lashücie, puo za la nu n ze kemezhü chako nu voshücie. Uwe, kesia khrüku nu vo zo shierei, Niepuu bu n ze ketuo la mha kesuo puorei puta hiecie n bu, siro puo bu n ze ketuo chülie mu puo si mu puo the bu n nu thu peluokelie chücie. N ngumvüko mhi ngu nu mizhü puo kese pie n tsükelie chücie, siro tier pie n tsü kenheshü mu n hie bu chüziekelie chücie. Kevi mu ngukemezhie bu n rheicie n ze tuokelie chü, mu kechachie Jihova kiu nu lhoutuotaketuo theja pie n tsükelie chücie, Jisu za nu chaya we. Amen.